aphansi neli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame adap keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini adap abirta along pen neli Sami Rupika Ronghangpi. Aphrangsi birta thepi. Amri LA constituency along akejoi pen ration card keron pon. Jengkha KCS ahin pen MAC Pawan Kumar lapen VDC Chairman Baburam Rongphar atum aphan ning kangsamse kachepaklang. Amri LA constituency along akejoi pen ration card keron pon. Amri LA constituency Serdihun Pathu aklam along KAAC CEM arideng pen akejoi ration card keron pon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Baithalangso Serdihun Pathu aklam along Amri LA constituency keparlo an MAC constituency pangrumpet pen kadokave 69696 ration card akejoi pen KAAC CEM arideng pen ron ponlo. Lapen bangso amei along nangkachetongdun akehai KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly MLA Bidya Sing Engleng, MLA Rupsing Teron, MLA Dorsing Ronghang lapen ke KAAC EM, MAC atum ta amei along chetongdunsi mei ardi pidunlo. Lapen mei along CEM pen kejai pon ke ration card amen pen komatne jongsi tangka hangdet pulote alangphan phatek mate jail thaponji pusi than lasi. Komatne EM, MAC atum jongsi rat aphan tangka nanghang pulote neliphan nangpachininon puta mei along jai pon. Dongkamkam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Itum Amri LA constituency pu adim si pini abangke ration card akejoi pen ron-iklo. Inut pen linpho edon jongsi bang throksi do pulote lin 35 longji. Lapen laso ration card along abang pen ke Ayushman Bharat card ta dak ta plus dundetlo, add dundetlo. Ladak keso kachelangji aphan avarsai ningkan isi Bharat along nohok a-hospital nursing home le dam tame la lakh pho klemkle ke lake dak laso a-card pensi treatment kori aphan, se kachelangji aphan avarsai. Lapen total Amri LA constituency angkang along kaparlo abangke dak kimi constituency lo, lake Amreng MAC constituency, Socheng MAC constituency, Chinthong MAC constituency, lapen Amri MAC constituency, lapen Doramla constituency pangrumpet pen pho MAC constituency pensi dak abangke Amri LA constituency pen nelitum Team Karbi Anglong pen chingki chethan pensi a constituency akimi nelitum aphan nangpebat pon nangji pu ateng si nelitum aphan nangbat ponlo, lapen nelitum delimitation along pen nelitum ta long ponlo. Laso ateng pensi dak pini aphai abangke, beneficiaries aphai abangke labangke 6893 a family atum aphan nelitum pini ron ponlo. Lapen dak kevang an atum abangke angnotin ta la 6893 atum ke long-et. Lasi pini laso pensi bang dak. Sir, la East Karbi Anglong along toll gate kebi pon aputhak ke sorkar mane Assam pen tong deal ponpo ma mate Karbi Anglong Autonomous Council pen tong deal ponpo? Ho lake Assam government ta kali, lake National Highway ke lake central atum pensi deal ponji, lake Central Transport and Highway pu atum pensi hadak ke laso toll gate abangke kebi ponji. Lake Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kali, state government under ta kali lake. Sir, lapen self help group atum abang ya. Ka fill up nangji apor pilo, laso apor ateng pen nangtum chiklo jon jonni ta fill up ji. Ita dak bank account number pi nangji alangtum lapen koso bank ma alangtum khuli lahai angton pi nangji, latum submit longte lake nelitum pi ponpo. Sir, lapen an chokomar keklem atum office chedode pen pangthai non malom ke holiday nangtum chini atum an ta holiday la, lasi jongsi mane kedode written complaint do pulote nelitum lake action nangpo. Pine dolang ma. Jengkha KCS ahin pen MAC Pawan Kumar lapen VDC Chairman Baburam Rongphar atum aphan ning kangsamse kachepaklang. Lasonsi kedamtang niphai 24 arni Jengkha KCS ahavar amei ahin pen lakha throksi along MAC akehai Pawan Kumar lapen VDC Chairman akehai Baburam Rongphar atum aphan ning kangsamse kachepaklang. Raprepin ason kerap kachekrong, pipepin ason pen kipi kachekrong. Lapuson jongsi thang kerap pipe pulote kopisi kachekrong puta Jengkha KCS akongchunbang Sar-ik Rongphar pen arjupon. Labangso alamthe nelitum aphan lapuson endun longlepin pen nangpilo puke chokche puta lamthe ningjepon. Nelitum kroi thekthe puta ningjepon. Lapen labangso atangka komat aphansi kipima lapen komatsi nang-endunma laso alamthe media athengno along lamvoi nangpivek tha pusi lamthe paklangpon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Mate angtang Karbi Anglong arat aphan aphrangsi Karbi ningkan kimi lapen jutang akardom pajir-iklo. Ilitum Karbi Jutang Asong Jengkha havar amei kongchunbang Rongphar sangho pen sitame penang alamthe pajir-iklo. Laso along kiruidun asonsi manpo. Dak ning karong kami meme alamthe thini sitame jongdam bap udam itu lapen ningduk alam tame neli sitame paklang itu. Ning karong meme alam abangke pulo, nelitum la Sertalin aningkan, ningkan 50 kepleng along chepate dunji aphan dun un-edetji sitame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir Tuliram Ronghang sitame nelitum aphan thedung akerap nangpidun pensi nelitum kachepate angdeng along an sitame thangnat kesung keboi ave pen kedam ateng nelitum anam hirjume pen nelitum dak kachepate bangphu bangphi an sitame mesen pen nelitum ahem hum, mate alanglitum ahem cherap longlo, alangliphan dak Jutang Asong Jengkha havar pen sitame suri suri ning kangsam kachoro kardom pajir-iklo. Lapen laso along sitame ilitum Karbi Lo Charli Asong sitame Central Committee pen chenglok, dak Regional Committee Inglongpho pen chenglok, dak asong hamphang asong kepu kali, Karbi Lo Charli Asong bomlo, alanglitum sitame nangcherap chito do pensi ilitum pachundunlo, te mo hejong alangli kejong longke ruidundelo, si ning ke-oi meme alamthe abangke alangli pen ponlo, si Karbi ajutang ilitum pirthe adorbar along keponji, mate pirthe adorbar along kapalidun unji ahut ilitum kachesik kachedang ahut, mo pen alangli kejongpon abangphu atum. Ilitum alanglitum jongsi ba Pawan Kumar jongsi MAC kali pulote alangliphan thangnat ilitum kipuponji alamthe ave, thangnat ilitum alangphan kachidinponji alamthe ta ave. Sitame non abangke alangli abangke ilitum 7 number public constituency a MAC pinak, public representative pinak. Si alangli arpu abangke khei dhorom ajati alam chipupepin pensi alangli abangphutin aphan, asongtin aphan, ba dhorom aphan sita alangli kacherap kachito abang donai. Non abangke ilitum aphan ke nangkelangdun rem, mate ilitum ajutang aphan nangkapinremdun abangsi ilitum mejong tu. Athe alangli anut anut along along akadingje do, lasi ilitum alangli pen face to face mate totprong pensi alangli pen chethan chi laso alam nelitum chipuji pu alam avarsai sitame nelitum ri sitame alangli nangchetong ahe, lapen nelitum abatai batai sitame contact sitame alangli nang response ave. Alamthe abang lahelo, je chuning aningkan sitame alangli pen lakh 5 havar amei aphan kipi kepajir do pusi alangli anut anut aphan alangli kachethan do. KCS Central Committee aphan ta kachethan do, lapen kethe keding atum aphan ta alangli kachethan do. Lasi komat abangphu aridengsi komantu arnisi havar amei aphan lakh 5 alangli kipi ma labangke nelitum la media bitung alongsi ningjelo, lasi alangli media alongsi thak nangpo. Komat aridengsi alang lakh 5 kipi ma, lapen komantu arnisi kipi ma havar amei aphan. Lapen non sitame nelitum Sertalin kat along kachepate dunji aphan ladak rehearsal dobom ahut sitame 1 quintal isi kipipon pidunlo mate rapdunlo pu alangli inut banghini akethe keding angno alangli ningje. Lasitame media bitung along mate pini press meet along alangliphan arju ingtuk lapen alangli nangthak haihedeji pusi neli matha sitame, jongsi alangli pilong pulote thak nangji media along. Je komat aridengsi alangli 1 quintal isi nangkelodun ma, mate komat aridengsi kipi ma. Labangke media along si alangliphan arju-iklo. Labangke ningduklo, alangli pipe, nelitum kachini an abangke nelitum ta charjurlo, la havar amei along klemrappet damrappet mate la Sertalin Katalon laso celebration committee pen sitame nelitum charjurlo, de MAC sir pen nelitum aphan nangpi pajir dolo ma. Bangphutin tame pulo ave. Lasi alangli jongsi nangrap longle pulote alangli kethe keding atum along kachepamesen aphansi alangli la-an kacherap, alangli kejong dam mate kaningje pusi nelitum aphan kachepindak-i. Lasi alangliphan labang ke nelitum kapinrem si kapinrem-iklo, la sodak pen pinremlo. Lapen alangli la-an abang therak nangji apotlo, ilitum havar amei along thangnat kacherap ave, thangnat birta ave, thangnat birta nangche-ap-i pen alangli Sertalin katalon along abangke VVIP athengno, mate ilitum kethe keding athengno abangke alangli Karbi apindeng chingthang pensi alangli aphrangsi kedo. Si alangli abang labang chetherak nangji. Jongsi ahokpet alangli aning aklong pen alangli ning kehang do, Karbi ajutang ta pirthe adorbar along pajut paklangdun nang, pirthe pachini nangpo along jongsi alangli hadak kacheklangdun ateng pen jongsi alangli aning ingthirjir pulote dak ilitum kachesik kachedang mate dak havar pen kedun alangso along akesung keboi tame alangli nang birta nangche-ap nangji apotlo. Lasi alangliphan abangke nelitum abangke khei ajutang ahotur pusi pudam nelitum. Athe lake nangpinremdun, nangkangnedun choi. Kedundedet kali, hadak abangke alangli chepaklangdun, alangli aphi kedo ta alangli aphrang cheklangdun aphansi alangli cheklangdunver, lasi labangke alangli labang chetherak nangji. Lapen muhet jong same secretary ta jongponlo, ilitum arpu ave ason ilitum pupe VDC chairman sitame, Baburam Rongphar, alangli jongsi VDC chairman kali pulote alangliphan ilitum thangnat kepuponji ave, lapen sitame alangliphan ilitum chudin ponpedetji. Eta alangli arpu ke lahelo ke ente. Dak jutang asong pu kalilo, kaprek kaprek along pusitame alangli kecherap cheto pangdun nangpo. Alam dak tangka maha pidun nangpo alam ave, alangli birta keche-apdun nangji. Sitame non thangnat ta kecherap kecheto ta ave, lapen birta nangkache-ap ta ave, laso apotsi nelitum abangke havar amei pen sitame alanglitum aphan, la banghini aphan abangke pinrem pon nangkoklo. Lasi kevangji lang arni sitame alanglitum matha dak longri krehini Sarabe amei sita alanglitum aphan na diya nangchohang nangji pu media athengno dam lapen ningjelo, keng-op chethon pensi ilitum Sarabe mate habe atum along horbong kangle dam sitame alanglitum aphan banghini bala alang MAC aphan alanglitum longri committee pen chodinlo, labangke nangli chokche. Athe nelitum aban kepinai, aman kethenei habe along mate rong asar along nangli keng-op cheplok pen nangli hormai kangle dam abangke halaso abangphu aphan nangli kelangrem mate kapin, nangli honman kipi kangtungte, ka-honor kangtungte pu alam si chodinlo, seta bang thangnat ta mathathe lapen diya chohanghe. Lasonsi alangli mathalo, lake langplot. Pilo latum nangkeklemdunpo, pilo nangklemdun thekpo. Laso abangsi alangli kematha do, si nelitum abangke jongtung. Lapen non sitame nelitum PCS pen sitame kaningje along sitame alangli matha tahai. Je thangnat kesung ave, jatu nangpasikjak ave. Ta alangli matha nangji, lapen nelitum ke kachesik dolo, alangli Karbi arong kedamlo pulote, hadak abangke peki ik si alangli theklongpo. Laso asai abang nelitum non nipta kevangji lang abangke, MAC Pawan Kumar jongsi dam pulote Karbi arong abangke, alangli kedam amei along ke peki ik parkupa. Lasi alanglitum la-an jongsi ilitum khei chinghon do, jutang chinghon Karbi atum abangke, nelitum kaningje along abangke, kechok kechokche abang nangtum ingsai iknon, seta nelitum abangke ning ipung ning siksak abang lahelo, ilitum thudung ajutang aphan alanglitum mate Pawan Kumar nangpinremdun, Baburam Rongphar nangpinremdun abangke nelitum ning duklo. Te pini dak nelitum jutang asai hempi along, jasemet Chengbong Langsibo aklam along, pherangke amei kangni nangkok mate kephapon nangkok alamthe ke kaprek alamthe do-e. Jasemet sonni alamthe aputhaksi nelitum pini labangso pherangke amei along phalo. Lasi kechengsi abangke pining labangso Karbi Jutang Asong atum pen katalon pon Riso Nimso Rong Aje KYF ingdeng phokep Sertalin labangso sengkan karcho pon along nelitum ladak Jengkha havar amei ahin pen pusitame nelitum tarik 12 pen 19 an nelitum hadak Taralangso alongsi kachepate pen chenglok jutang apharman kachesong along nelitum hadak cherap chetodunlo. Si halabangso cherap cheto along vangdet pen abangke pini nelitum ladak havar amei pen keledun un halabangso ajakong abang penang hamphang asong pen chenglok ladak havar angkang arlo jutang kachinghon kethe keding atum nelitum aphan nangcherap chetodun abangphu atum do. Lasi alanglitum aphan pini bangso amei pen kachoro pajir kangtung nelitum dolo. Lasi labangso angbong pen ladak ilitum Kopili constituency angkang arlo kedo board a chairman akehai atum, jasemet pet akehai Dhonsing Dera asangho pen chenglok, board a chairman akehai Sarthe Kramsa asangho, Pen anpara sitame Jengkha Municipal Board a Chairman akehai Sarsing Phangcho sangho alanglitum thedung nelitum havar amei aphan nangcherap chetodun bangso kedo apot nelitum Karbi Jutang Asong ladak Jengkha havar amei atum ahin pen alanglitum bang athom aphan ning aklong pen bangso kurvangthu pen kachiru pajirlo. Lapen anpara sitame bangso along nangcherap chetodun thu ako hamphang asong atum dothulang, jasemet Karbi Lammet Amei pen chenglok ladak Kheroni Youth Front pen anpara sitame Film Society atum pen chenglok ladak Farmers Association bangso asong atum pusitame dak nelitum havar amei atum aphan nangcherap chetodun do. Pen anpara sitame anuttin abangphu aphan nelitum amen jongpon er-un-e pusitame penang nelitum havar amei atum labangso keklem kedam along jutang apharman ansose pirthe dorbar along klang nanglang pu labangso kamatha pen jakong horang pen chenglok bidi sore labangso nangcherap chetodun apot alanglitum aphan do-an nangcherapdun atum aphan pusitame nelitum havar amei atum ahin pen bang alanglitum do-an aphan cherap labangso kedo apot nelitum ahin pen ning kangsam akachoro kardom si pi pajir thulo. Pen laso angbong pen puthot inut abangphu aphan nangcherap chetodun ning kangsamjin kedo abangphu alangli Karbi Anglong Autonomous Council along abarim a-EM lo, kehai Bajong Tisso pusitame ilitum aphan penang kedung isi nangkacherap chetodun ilitum aphan dolo, lasi alangliphan pusitame nelitum ahin pen ke suri suri ning kangsam kachoro kardom si pi pajirlo. Amatsi la hamphang asong pen chenglok penang akethe keding atum aphan ilitum nangcherap chetodun pensi pini bangso amei ilitum mesen pen pachunlonglo pu isi angthek abangsi klanglo. Seta bangso kapachun along ningduk meme lapen alamthe abang lapuson lo. Ladak ilitum aphan labangso keklem kedam along kelun kekan along nangcherap chetodun vek vek nangji halabangso kethe keding atum ilitum rat pen kaparjap akethe keding atum ke inut banghini abangphu atum nangcherapdunde atum dolo. Si labangso angbong pen nangcherapdunde pin pu kechengsi amen kapaklang atum pulo tangte labang ke Kopili constituency along MAC Pawan Kumar abang ke bangso Rong Aje kecheng pen kejut an kapachun along pusitame alangli ahin pen abang thangnat kacherap chetu ta avepinlo pusi nelitum ahin pen abang alangli duklo. Lapen alangli asonthot thakthak si ako ladak BDC chairman akhai Baburam Rongphar pusitame labangso Rong Aje kapachunji along abang thangnat ta alangli ahin pen kacherap chetu avepinlo pusi nelitum klardak pen abang ke ladak havar arlo kedo arat pen chenglok solangdo Karbi arat atum an aphan ta nelitum ahin pen pachinilo. Athe alanglitum aphan, alanglitum abang ke ilitum Karbi ajutang aphan labangso kachingthur nangji pu along abang ke nangmathadun abang ke asap ta avepin apotsi kevangji lang ari abang ke lapuson abangphu ilitum ahamphang along jongsi puthot alanglitum khei amen pen jongsi karjapji kamatha do pulo tangte halaso apor abang ilitum rat si ingsai nangpo pu pen abang si ilitum ahin pen abang ardi pingtunglo. Lapen alanglitum labangso keklem kedam along nelitum ake-ongdung nelitum la Terang Amei atum do, lasi Terang Amei atum pusitame along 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 alanglitum labangso keklem kedam along abang ke latum ke jutang kachinghon abangphu kali pu abang nelitum kejongdunji aphan abang ke nelitum havar amei pen abang lake kachisik dolo pusi pini amei pen abang klardak pen pachini ingtunglo. Pini adap abirta abang ke lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.